Ekyokwebingamu hati Ntusaba Yesu atusembeze haihi nawe. Habwokuba itwe nk'abantu Mukama ntumwetaaga. Nuwe ina amaani agasobora kutukolesa ebyagonza tukole. Omwoyo arukwera omuli itwe nuwe tukonyera kuhikiriza ebyo bya Mukama akwenda tukole. Nawe ekyokwebingamu hati leka tusabe. Obwomezi bwaitu Mukama abwirize haihi nawe. Atuha amaani ag'okukola ebyagonza. Kandi atwimuche mu mwoyo tusobole kusaba, tusobole kusoma ekigambo kye, tusobole kukura, tuika rulengo nambere aratukozesa byona ebyakwenda tukole mbomezi bwaitu. Leka tusabe. Mukama tukusiima habwokuba okatuhanga. Buli muntu muliitwe Mukama omwinire entegeke enungi. Obwomezi bwaitu ntubukwase ekyokwebingamu hati Mukama wabakama. Ntusaba tukonyere okui'ra haihi naiwe omwibali ya Yesu. Mukama warabaroho obwomezi bwaitu. Ebintu byona ebitusikire byatuya nambere oli. Ekyokwebingamu hati ntusaba Mukama amaani gawe. Osingule ebintu ebyo mwibali ya Yesu. Kandi leka omwoyo wawe arukwera. Atwirize haihi naiwe. Atuha amaani okumanya ebyo byokwenda tukole Mukama wange. Atuha amaani okwetantara ebitali by'omwoyo arukwera gonza mbomezi bwaitu. Mukama ntusaba ekyokwebingamu hati otwihe mukibyo mwibali ya Yesu. Ai Yesu niwe anyakusumura abasibirwe. Mukama ntusaba otusumura okuruga mu bibi byona omwibali ya Yesu. Mukama ekyokwebingamu hati ntusaba otusumure kuruga mu byokusiisa byona ebitulemere ebitulemireho. Mukama niwe ina amaani. Sumura amaani gawe ekyokwebingamu hati omwibali ya Yesu. Buli muntu wena omwinire entegeke enungi. Buli muntu wena omwinire omugaso ogwamuhangire. Abamu okabahanga babe bantu barungi abakomugisa abantu abandi Mukama. Abamu okatuhanga tube bantu barungi abarayegesa ekigambo kyawe, abaratebeza enjiri, abarakugonza kandi baletera abantu abandi okugonziyo Mukama omuhangi w'iguru n'ensi. Hati ekyokwebingamu hati Mukama ninsaba omwoyo wawe arukwera ogwo anyakutusobozesa. Omwoyo wawe arukwera anyakutuha amaani ge tukasingura ebintu byona ebyensi Mukama. Tuijuze obushaka amaani ge ekyokwebingamu hati omwibali ya Yesu. Omwoyo arukwera tusobozese okukora ebyogonza omwibali ya Yesu. Omwoyo arukwera ihamwe byona ebitufoire batayikirire mu maiso gawe. Ombomezi bwaitu bihemu omwibali ya Yesu. Ntukusiima Mukama wabakama. Ntusiima habwokuba waroho ebyamaani ebyokukora mbomezi bwaitu. Ekyokwebingamu hati ninyihayo mu maiso gawe. Ekyokwebingamu hati mu maiso gawe nimpayo buli omu wena owakusaba esaara eno Mukama. Twirize haihi naiwe omwibali ya Yesu. Abamu tukakwikiriza waba mujuni waitu. Baitu hagati aho twabura. Twagwa twakurugaho Mukama. Mwoyo arukwera ekyokwebingamu hati tugare nambere oli. Mwoyo arukwera ekyokwebingamu hati tusembeza haihi na Yesu Kristo. Asobole ayongere kufoka Mukama kandi mujuni w'obwomezi bwaitu. Mukama ninsabira bona abagwire barugaho kujunwa, barugaho musaraba gwawe. Mukama ekyokwebingamu hati bagare bushaka omwibali ya Yesu. Abona Mukama abarugire mu kumanya bagenda mu mbandwa, bagenda mu bitasemira amaro obusihani ebibi byone bwotangire. Ekyokwebingamu hati babungira mwibali ya Yesu. Ekyokwebingamu hati mwiheyo omusaija ono onkusabira mwibali ya Yesu. Ekyokwebingamu hati mwiheyo omukazi ono onkusabira. Ekyokwebingamu hati omusigazi ono mwisiki ono mwiheyo hona habuliro mwibali ya Yesu. Mugara musalaba gwa Yesu Kristo. Leka esagama Yesu emugara ekyokwebingamu hati mwibali ya Yesu. Leka byona emugaso gwono gwamutegekire munsi muno aimuke kandi aterekereza ahikiriza omugaso ogwo omwibali ya Yesu Kristo. Mukama abakuru batera mihanda yetaterekerire terekereze mihanda yabe ekyokwebingamu hati Mukama. Abalemerwe ekibi abandi bahura babulire kemu baitiwe ina amaani a Yesu. Batangatangane ekyokwebingamu hati omwibali ya Yesu. Batangatangane Mukama obwomezi bwabo buhinduke bufuuka obwomezi obushaka mu Kristo Yesu. Bayibuli negamba ngobo ijambo obwomezi bwaitu ebikuru byona birugereho byona ebintu bifoire bishaka. Mukama ekyokwebingamu hati fora ebishaka Mukama tuletere ebishaka mbomezi bwaitu
mwibali ya Yesu Kristo. Obomezi bwaitu bufole kushiyako mwibali ya Yesu. Okuikiriza kwaitu kufole kushiyako mwibali ya Yesu. Amaka gaitu gafole mashiyako mwibali ya Yesu. Mukama kuoleka kwaitu. Plani zaitu, entegeka zaitu zo maiso. Zifole mpiyako mwibali ya Yesu Kristo mukama wange. Mukama ninsabe kirokyati. Obwara baroho ebintu byona. Rundi abantu. Rundi enyikara yona. Eye kutuletera kugarukira enyuma mukukwikiriza. Mukama leka abantu abaruga mbomezi bwaitu mwibali ya Yesu. Mukama leka ebintu ebiruga mbomezi bwaitu mwibali ya Yesu. Mukama leka enyikarezi ziruga mbomezi bwaitu kirokyati. Mukama kirokyati mwibali ya Yesu. Ninkwate kisingolezo kyomuro kandi nsingora byona ebibeire mbiraguzo bomezi bwaitu mwibali ya Yesu. Ekirokyati mukama abakama ninkwate kisingolezo kyomuro kandi nsingora bona ababeire mbatuhabya kuruga amanda gwawe kuruga mbomezi bwaitu mwibali ya Yesu. Mwibali ya Yesu kirokyati ninkwate kisingolezo kyomuro kya mukama kandi nsingora enyikara zona ezibeire nzituhabya kuruga kumanya Yesu Kristo. Kirokyati mwibali ya Yesu ninkwate kisingolezo kyomuro ninsingora buli emyoyo yona emibi eyebere netuhabya kuruga kumanya Kristo omwibali ya Yesu. Kirokyati ninkwate kisingolezo kyomuro ninsingora emyoyo yona emibi kuruga mbomezi bwaitu omwibali ya Yesu. Kirokyati ninkwate kisingolezo kya Mukama RUHANGA ekyomuro ninsingora emyoyo yobusihani emyoyo yamarwa emyoyo yembandwa ebere netanga kuikayi na Kristo mwibali ya Yesu. Mukama tusumure kirokyati. Mukama tusumura alyenjegere zona ezatusibira mwibali ya Yesu. Mukama kirokyati obwara baroho byona omusingi gweka yaitu ebikututanga kumanya ebikututanga okui'ra Haihi nawe kirokyati nimisazamo mwibali ya Yesu. Byona ebikusigikira musingi gweka yowaitu kuleta okubonabona kuleta ebintu bya sitani bomezi bwaitu kirokyati ntubiyehakana habwe sagama ya Yesu. Nturangira ngwe sagama Yesu ekatugura sagama yomuhendo ekatugura kuruga mu kusibwa kweka yowaitu kuruga mu mbando ezekazo yowaitu kirokyati nindangira ngwesagama Yesu ekatugura kuruga mu bintu byona emikage ya Atwirize sagama mukayo waitu sagama Yesu ekatugurayo sagama Yesu ekatugurayo nyowe ibara lyange sagama Yesu ekangurayo omwibali ya Yesu ndikihangwa kishaka mu Kristo Yesu tindikihangwa chikuru omwibali ya Yesu byone basalire bachweriro mukago byone bayesalire imbando byone bayesalire emizimu byone bayesalire abakuru abechika abastani kirokyati nimbe hakano mwibali ya Yesu nindangira ngo Yesu Kristo akangura ndumushako mumomezi obwomezi bwange bushako mu Yesu Kristo obwomezi bwange buserekero mu Kristo Yesu omwana rango momezi obwomezi bw'abana bange buserekero mu Kristo Yesu omwana rango momezi obwomezi bw'omunyoro wange obwomezi bw'omukyara wange obwomezi bw'abazaira bange obwomezi bw'abagenzi bange buserekero mu Kristo Yesu omwana rango momezi kirokyati nisaba amani agomo yarkwera gararangi amani agomyanzugwa stani agakora mukayango mwibali ya Yesu kirokyati nisaba amani agomo yarkwera gararangi amani agomyanzugwa stani agakweyoleka mukayango mwibali ya Yesu ninchwana buli byone byomyanzugwa yombekere mubomezi bwange nimbichwana mwibali ya Yesu Kristo mwana rango momezi nindubatire njoka ne byone byomyanzugwa mwibali ya Yesu nindubatire njoka nindubatire siga nindubatire naku ezo mnyanzugwa stani yasimbira mbomezi bwange nindangira ngo Yesu Kristo no mukama wabakama Yesu Kristo no mukama wabomezi bwange nkaguru esagama ya Yesu ebyekikati nkyabirumo mwibali ya Yesu ebyekayo weitu tebikyanyi na obusobozi mwibali ya Yesu haboko barahamani agaramani gona agali omunsi agali okuzimu agali omwiguru amani agunugo ga Yesu Kristo kirokyati amani agunugo negajomomezi bwange nigahindura obomezi bwange mwibali ya Yesu nigahindura ekayo weitu mwibali ya Yesu ababaire basibirwe ne basumururwe kirokyati habo amani agesagama ya Yesu byone byali bitusibire enjegerezi nizigwa hansi habo kuba Yesu Kristo izire Yesu Kristo nwasumura basibirwe webala Yesu webala bobusinguze kirokyati webala bokutugara bishaka mukama ebitubetasobora kora Atwirize Haihi Mukama bwamwe amani gago moyarkwera ntubikoro mwibali ya Yesu Mukama babe batasobora no imukira kaliya bakasaba
nobegesa kusaba abo moyo arukwera nobegesa kukugiza Mukama nobegesa kuzinira nokukugiza obutosa nokuramya ibara lyawe Mukama babataso kusoma Baibuli omnyanzi gwa kabita amaiso mbagikaza asimo mukikaro cyokusoma ekigambo kyawe ekiro kyate njegerezi nizigwa omwibali ya Yesu Kristo Mukama ntukusima ntukugiza Ruhanga omwesigwa kandi togira bugobya webala bwikiro kyate Mukama webala bokutusinguza webala bokutwimucha tulibo obugabe kandi tusingwire omwibali ya Yesu Kristo Mukama waitu amina.